Las 5 mejores estrategias para bloquear distracciones con sonido de lluvia. 1. El sonido rítmico de la lluvia actúa como un ruido blanco que calma la mente. 2. Crear un ambiente relajante con sonido de lluvia mejora la concentración y reduce el estrés. 3. Usar aplicaciones de sonido de lluvia puede ayudar a establecer un espacio de trabajo productivo. 4. Escuchar lluvia antes de dormir puede facilitar un sueño profundo y reparador. 5. Incorporar sonidos de lluvia en la rutina diaria fomenta la paz mental y la claridad. Suscríbete en Sonido Vital para más consejos de armonía mental.